Tato whawhiloa ia tu le a fio mai o le anganga pa ia le nei tae au a mene o le atua lo le mafua anga wa tato o mai e le nei tae au. Tato te tapua i le atua o Israelu amu ia tato wa maua le avanoa wa whaia oe, wa whaia au e whai mataulanga i le atua i le nei tae. That is the only reason that we're here this morning is si atua i lovi inga i le atua. Amen. Mai so siva mo le tua, mai so ata mo Yesu. Hallelujah. Yesu na e whaia o ina ia o aonga. Na e aonga ia au mai le hosi, ina ia o ora. Whaafetai Aloalii o alofa tunoa o lovinga awa nei tineia Yesu na e whaia uina ia o aonga na e au mai au mai le oti ina ia o la Whaafetai Aloalii ona o lo alofa tunoa o lovinga awa nei tinea ia via o Yesu o loa fio i lono foali e whaanene e mea ume a te oe le tupu sili Aloalii lo tama e se tale mina ia so maria via oe Yesu e leo noa e pati pati o lima ia te oe Aloalii o mea uma e whai leo e awatu lovinga so se aso so se taimi so se itula o lovinga awa nei tinea Yesu e pati pati o lima ia te oe Aloalii o mea uma e whai leo e awatu lovinga so se aso so se taimi so se itula o lovinga awa nei tinea Ese atua i le tua ia via o Yesu o loa fio i lona foali e whaanene e mea ume a te oe e tupu sili Aloalii lo tama e te taule vina ia so maria via oe Yesu e lea noa ia via o Yesu o loa fio i lona foali e whaanene e mea ume a te oe e tupu sili Aloalii lo tama e te taule vina ia so maria via oe Yesu e lea noa ia via oe Yesu e lea noa ia via oe Yesu e lea noa Hallelujah. Foi mai le pese salamo e moni
o le atua o lo olo, o le atua o lo malu, o le atua o lo papa, o lo ia te ia lo mamalu, o lo ia te ia lo olatanga, amen. Fa mai lo le fele salamo e ono sfulu ma le lua fai upo e valu. Le nu ue, ia oto fa atua i le atua ia so uma. Ia oto fa atua i le atua ia so uma. Ma fai mai lo le fai unga le fai upu le na ma mo moli ato tau loto i ona luma ona o ia o le atua o lo malu lava ia, amen. So this morning o se wha maalosi mo tātou le nei tai au ia o ngā le tātou awa noa le wa tātou o mai ai tātou te o i luma o le atua e te saua ma lo loto atoa ma sa saa lo loto i luma o le atua wana te sila fia mea uma. God knows everything anyway. He knows your thoughts, He knows your desires, He knows your heart. E se ala tātou te leo mai ma le wha atua tua ma tātou mai sa saa o tātou loto i luma o le atua awa o ia o le tali o mea uma, amen. Tātou tali tonu o ia o le atua o loo leo leo o loo wha maangalo ia vi ia le atua le nei tau wha manuia le atua i lau whai tau langa le swafo Yesu, amen.
ba tula mai lunga fambol bol. Mai jalan fa salamo benu ue ole tua. Yo to fato tua ia te ia la soma. Yo to momoli ato to loto yo no lunga. O io lo tato malu ole tua lea. Hallelujah. O e lavo lo watua. O te vivi at oi. O e lavo lo watua. O te whane ne e atu at oi. Vi atu yo to ile alii. O wae le lei o ia. O wae whaavau lava lo na lo wha. Hallelujah. Lava no wae tua ilu mo le tua. Hallelujah. Mari fai salama moli atu o tato loto ile atua. O wae whaavau lo na lo wha. Hallelujah. Tato oi o lo watua. O te vi ia oi. O te tu oi le mea mawalunga. Awa e te tau ia te oi le vi inga. Whangalo te no te a. Tu ilu molo watua le nei tai ao. Ele mama oia. Olo oi nā le mea nei te iai. Olo iai tu tonu ia te oi. Olo o whaatali fo ilo tā vi inga e tu natu. Lea tu oi olo watua o te whane ne e a te oi. Hallelujah. Whaftai ta mare tai au le nei. Lava noa mātou te tutua i o luma. Lava noa mātou te whai taulanga i a te oi. Whaftai au a watanga i mātou. Ono mātou ulu atu le mea silo na pa ia. Ono le toto le tumai māmoe. Le toto le lenga. Toto ke riso lo mātou. Hallelujah. Evi ia oe lo mātou tu. Olo walo fai tu mau boi mātou. Yes, Lord. Si atua yo mātou lima. Mātou te via te oe. Mātou te whapea tu oe lava lo mātou atua. Yes. Lo atua o te via oe. Yes, Lord. Fire ina oe Fafetai ilo ali Ilo lele
Hallelujah.
matua tua. Yes. Pai taulanga I lau atua. Yes. You are so wonderful. You are so wonderful, Daddy. Fele mavai boy mato. Olo fele tu mau. Au fola famaoni. Au fola famaoni multinat. Oli o mato loto no oe. Oi olo matou pese oi. Matou te via oi. Matou te alolo faiat oi. Yes. Lo foi lumolo o tua ni taiao. There's no one like you. Daddy, there's no one like you. Hallelujah. Only if you know matuanga ngayato. Wa oyole family ina ngala lo matuanga. Family in the lemon oh matolo to oh hallelujah oh hallelujah oh yes amen.
On the highest place.
Hallelujah. I tell you at oil of it. Hallelujah. Hallelujah. Yes. My effort. Yes. Yes, Lord. Silly oil. But you is so right. Let to it, but you. Jesus, we love you, Holy Spirit. We adore you. We adore you. There's no one else like you, Daddy. To love after Lord. Yes. I fire to Lord to our show. Take for it. Yes, Lord. What matter what my for it. Oh my. Hey for ya. my friend.
tolo ngapatsi molo watu. Yes. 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 Elia oe. Elia oe. Olo vi inga ya fatele ina lea lo mato watua. Owa olo lofa tu mau. Olo fa maoni ele liua ya imato. Mato te vi ia oe. Wa oe lavo le tu e vi ia lo so e ole la. Se ia olo nongo toifa. Oe mai leva vau e ole fa va. Ole mo mu ole muli muli ole amatanga malenga tanga oe. Vi ia oe lo mato watua. Faftai tele le ni aftaya. Ole vi inga e fo i la ofia. Tunatu sauninga pokalame nei sauninga yo ao. Tato malawa fio manuiai. Tunatu foi la to umo o mama ile nei taya. Tono fole mai. Moto malawa. Nisi foi o mama yo tono nei fale. Le mano le suafo Yesu le Nazareta. Ia malolo. Be healed in Jesus' mighty name. Paftailo fa malolo ngai lungola fana. Paftailo fa malolo ngai lungola tina okriso. Ya vi ya otoma. Paftaitele so ifotulu ijomatu toma masomatu tina. Mai solo ofenga luenga. Tu asina sino le kalesia lolo le kalesia. Paftailo fa malolo ngai. Vi ya oilo matu watua e fa va. Paftaitele Yesu lo upu foi folfolo ne taya. Tala le mato fa longo lo mato tamai. Ya vi ya oi tamai fa mau. Pokala umon le taya la fenga ya. Ya ilo fa unga mana. Vi ya oi Yesu mato tala lo fa et oi Yesu lo mato li. Mato te ori oli ya. Mato te fia fia. Ya vi ya oi fa va. What's so bati mo Yesu. Batu la bati fia fia ilo watua. Hallelujah. Yali lima fata lo foi lo uso. Do optafa ai malol fai taulanga malol fie leli. Hallelujah. Yone alala mai le lalo faftai. Amniele tuolo finangalo nei taiao. Yala tunatu le sungal fafenga ngambale au usulato pese. Yona o tuele pokalai mal tuama team le nei taiao. Famlia le tuelo mai mom lo sisila nei taiao. So for Yesu. Amen. For
soy bello le lupe, vola una le basalo na lufa, salon soy bello le lupe, vola una le basalo na lufa. Le atali e o le tangata e se kelu. Le atali e o le tangata. Ina tula ia. Ma e whaasanga tu I le tu I sae. E se kielu se a ua e iloa. O iloa atu le malu malu. O iloa atu le whatawhai tauranga. I le paia. E ulu atu I ai le whai tauranga. O iloa atu le mea e whaamua I mea manoni. O le malu malu. E se kielu se a ua e baia. Oi. O wilo atu le vai. O le vai o lo tafe ifo I la lo ifo le whatawhai tauna. O le vai o tafe mai. Le atali e o le tangata. Ina wa ai atu ia. Ma e whai taulia. Awa o au o Iova lo tua. O te whai loa ia te oe lo mamalu. Ui. Le tangata o le atua. Le tangata o le atua. E afe kupita. Esquielu. Sau. O langona ina le vai o tapu vai. Le atua. O langona lo pai mai.
afe fo'i kupita. Eskielu. Sau. O whalongo ina wo mai o tuli vai. Jehova, o langona lo wanganga ile mene. Afe fo'i kupita. Eskielu. Sau. We. Wo mai o sulunga titi le vai. Le atu. O langona lo mamalu. O whalongo ina lo wanganga o fusia i o sulunga titi. Afe fo'i kupita. Eskielu. Sau. Oi. Jehova. O langona wa tafere vai. O langona lo mamalu. O langona. O e fio vai. O e ai le menei. O fatu muina le menei lo mamalu. Jehova. Ezekielu sea ua e langona Jehova. O langona ina. Le fecha fea i o lo wanganga i le mene. O langona lo mamalu Jehova. le atali eo le tangata e tafe hatu le vai i le tū sae ma tafe i fo i le i tū i le lau ele ma fola ma o i le sami o na whaamanga lo i nai lea o le swasami o mea o la uma foi e whetolofi e o i ai le vai tafe e o la ia e mātua tele foi ia awa e o i ai le vai ma whaamanga lo nai e o la foi mea uma e o atu i ai le vai tafe o le awai fo'i o le vai tafe i le tu ma le tu e tutupu ai ra au uma e aina e le mamae o la tu rau e le uma lava o la tu fua awa e tafe atu o la tu vai ai le malu e fai fo'i o la tu fua ma mea e ai le atali ia o le tangata o au lava o ioma lo atua Lelie
whawhetai lo wanganga ua o mai wa pai mai. O mātou langona ina ile nei tae. Wa whai ai foi I mātou mala au o lau whātoanga. Wa tupu tele ma fua mai ai ni fua e te whina ngalo ai. Ina ia manuia no mātou wola au auna ia te o. Te ainga o le atua ele nei tae au. Ele ona na ona tātou langona ina o lona lelei. Ele na ona o tātou langona ina o lona pai mai. A o lona lea whina ngalo. Tātou whātā whea I lona mamalu. Ia whātumuina I tātou e lona nganga whaia. Ina ia manuia lo tātou wala a wina I lea tua. Suafa Yesu. Amen.
Kaza bati mo Yesu le tai au. Hallelujah. Yavi ele tua tailo sunga va fenga ma tua mesel au. O kala me le tai au fo. Ele li. Ya, va vela ima fa talo fo tato ainga sof pele Yesu Kristo. Se fo manuia dan bang na te leo la fenga wenga le tua. Tua sina le ka le sia te mama tina ma tua. Ele li. Te ta inga le ka le sia to ina ma tia kono. So fo manuia le tai au fo. Inga te leo lo tato wa inga le tai au te mama tina o halo ma fa nau. Fa vela i fo so se tasi on fanta to ma futa le tai au. Il soif pelo Yesu Kristo tato li I mo tato faola. Ia fa fela ilunga o tato live stream. Tato mo fanda tato mafuta fatasi. Fatalo fatu soif pelo Yesu Kristo tato li I mo tato faola. Ia vi ele li nei taiao. Sau ne fa fonga le upole tu le nei taiao. La fonga ina ma moli mai. Le tato tinale nei taiao. Le fi au ma no fali I ole atua. Apenaona toma tawina ilo tato loto so ifua maso mato wola awal tato anga yatu mal tato nau pe fatalitali ile fio mai o tato li o Yesu famia le tolo finangalo nei taiao atuna tu sunga fa fenga inga mala awusu salato pese atal tato pese be usuna tato pese sunga fa nga sa fa mole mala nga sa ya no to tula ile atulo sa ole to fasenga fa mole ya ol tembo launga awala isi se to pisa mai I fa mole amnia le to le nei tai al tato ainga amnia le to lo fa fonga le swa Yesu amen. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. If you have some questions in the corners of your mind and traces of discouragement and peace you cannot find, reflections of the old past, they seem to face you every day. But there's one thing I know for sure, that Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. Oh, Jesus. Jesus is the answer For the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. And I know you got mountains that you think you cannot climb. I know that your skies have been dark. You think the sun will shine. In case you don't know, we're here to tell you that the word of God is true. And everything that is promised, I tell you, He will do it for you. Jesus is the answer. He is the answer for the world today. Oh, Above Him there's no other. oh, Jesus Jesus is the way.
lava upo nei pese o mātou tali tonu iai. O oe o le tali o mea uma lava. E mai se lava vai tau nei o mātou iai. O oe lava o le tali. I le mātou wa ai, i le mātou whaalongo, i lo mātou auai. Iesu whaafitai lau upo o oe lava o le tali. Tui nātu nei tae au ia te oe i lo whita lai mo i mātou. Lau whi au na e tuina i lo uloto e ao ao ai lau whanau, ao ao ai i mātou uma lava lo mātou atua. O ai pele i mātou ia te oe. Na lue mai lo wanganga, te whao ngā ina lau whaiva o le mea whai ngā luenga i lo wa au. O moli lau upu mo i mātou uma. Lo wanganga pa ia fo i lau e kale sia i na latou whaalongo. Ia o mātou whaalongo malangona wa fionga. A o e iai mai mātou. A wani o mātou misia le avanoa. Mātou te whaalongo ai wa fionga. A o e iai mai mātou. Whaftai tele lava Yesu. O no lo suafa Yesu. E ala il mātou wala au. Tātou ala langa whaatasi mai. Amene. Amene. Altai a fai pese. Amenuia le ali. Yeah. God is good. All the time. Amen. Ah. Sa ole. Ya, fatalo fatu. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Lo tato walii ma lo tato faola. Faftai le angaleleo le atua uto e maufo il neia vanoa tato te. Ma futa ai ma whaalongolongo ia na fionga. Fatalo fatu foi le paia o le au whai ngā luenga. Ta inga o le kalesia, e mai se lava ta mama tina matutua. Ia se io o lava ia tātou whanau. Whatalo whatu foi se tasi wasiasi mai nei tae au, vi ia le ali. Whatalo whatu foi le live stream. Ia, ma lo lava ngā lulue. Whaftai le atua. Whaftai le ngā luenga le au whai pese, e mai se foi o le trauma team le nei tae au. Ia, e awala ese mai le anga le leo le atua i lo tātou whaonga ina. Vi ia le ali, ia se i. Su e la le tusi le mua le tupu o le mta upo e sfulma le valu. O le tala ia e lia. O le umi o le nei tala. Ia le se i tātou tau mwhai lava e whai tau. Ia, e toi whaamanatu mai ia tātou. Le tala le ia e lia. Ma perfetta a paala. Ma perfetta i se pela. Ole se momual tupu ta upesfulu valu a se o te mana la ta te fai tau mua mai le mua tupu foi upo fit le previous chapter lai ta upesu fit ta fai tau mai la le mua se o le iva nangai e umile tala ia e ta o ia tato malama il tala lea. O maola utus fai mai. Amene. No afas futas. Talo lava. Afas fulua. Kako fai foi lalo. Prato fai tau fatasis fulfitu le mta upu mua o le iva. Ia.
ua fai atu e Elia le tisepi o so le nu ena nofo I kiliata ia apo o lo soifua Iova le atu o Israelu o ia o te tu ai o na luma e le ai se sau po se timu sausanga se ia I loa udo ata wo o mai fo I le afionga Iova ia te ia ua whapea mai tu ia le nei mea ma e li liwane I le tu sasae ma e lafi le ala o kirita e whea ngai Mauritana e te inu fo I le alia wo fai atu fo I o rewa la tau te whanga ia te oe I le mea o na alu ai le o ia mana fai e tusa ma le afionga Iova wa alu o ia ma nofo le alia o kirita e whea ngai Mauritana na au mai fo I o rewa ia te io a reto ma ano manu le taiao o a reto fo I ma ano manu le afiafi wa ia inu fo I le alia o mai ni siaso o na matea I leo le alia a wā sa le ai ni ua I le nu o mai le afionga Iova ia o whapea mai tula ia oe ma e alu sarfata o le aio saitonu ma e nofo ai whauta o fai atu I le whawhine o iai o tilana tane na te whawhanga ia te oe ia le li se fatula sina a ia le utatou malama I le tala lea o le feau na tu e le atua ia Elia alu e tau ia apo o le ale ai se timu I le lau ele se I longa o te whai atu o na whai atu leo o le atua ia Elia alu loa oe alu e lafi le alia o kirita o te whaatonu I o leva e whawhanga ia te oe ma e inu ai le alia o na alu leo Elia wa lafi le alia wa inu ai ma whanga le o leva vai mai wa tele aso o na mate ai leo le alia on to whaatonu fo I lea e le atua Elia alu I salafata o le aio saitonu lai ai le fufine ua otila na tane o te whaatonu ia te ia e whawhanga ia te oe ese le leo le atua maana fuafuanga I ona tangata e ui lava lewa whaatonu le onge I te tonu o Israelu ona ole ami o leanga o Israelu e amata mai ai o apo o ia apo ai le tu ua e le atua ona tangata a waile na o Samaria le la ai le onge po o le la ale timu Israelu atoe include ayuta ai manatua le taimi lea o iai ia apo le tupo Samaria lai fo iai ia asa po asa lai fo il taimi na o asa lai le tupo ia yuta ai fai mai o asa o le tupo a miotonu a apo o le tupo a mioleanga le lau fai tau ina tule tupu nai mta upo sifulu ono se tatou malama atili wingo le tangata o apo o silio na mi o leanga o apo le atali o Mary I luma o Iova ia te ilatou uma na mua ia te ia ua se mea maa ia te ia o na savali ia ngasala a Yeropoamo le atali o ne pata Yeropoamo le ana na suia ia Rehoboamo ona o le taui o le angasala Solomona le lana le o ai taimi o Solomona ona o le promise le atua ia Tavita te le fao o ia Solomona ona oe a le fao o le atali o Solomona o Solomona le angasala Solomona
Le ala na sui ai wale reo poamo. Awa fo ua e yero poamo le malo. O le mea leanga la yero poamo na fai. Sau fatu le tupua i oi. I peteli. Toe fatu le si tupua i tanu. O na fai lole ia Israelu. Awa tau te o Jerusalema. No nofo i nei. O le mea leanga na yero poamo na ti ngā i le atua. Ai va aila iau ngā tupu e saua e le ave sea e whaitaua i nei e taua iale ang sala yero poamo. Taua iale ang sala yero poamo. Le alawa o mai a apo whai mai ua sili atu le amio le anga. Masalo pe ono fitu tupu le mai from yero poamo. Se io o mai ia apo. Ai whai mai ua sili atu la le amio le anga o apo. I le awaenga le na mua. On tato wa aila i le mea le wa tupu. Le ufaatanga le onge. Po ufaatanga le ua. I le taimi o apo. Wa tumu le fua. Mia o whaapalepale le atua. Whaapalepale le atua. Whaapalepale le atua. E tumu lo le fua. A oha ilo le atua. Pai mai, ua se mea mama ia te ia ona savali ia ngasala yero poamo a pe ia ale mea fua. E le kioti. O longa na o langa. A ua ia whaia va ia se pela le afafine o ete pa ala. Le tupo o sa saitonu. Walu fo o ia au na ia pa ala. Mai fo iai. Wa ia fatu fo i le fata faita ulanga ia pa ala i le fale o pa ala na ia fai ai Samaria vai fai nga a apo alu fai le fale o le maoka o pa ala po le fale o pa ala tu oi pa ala ko i fo iai wa ia fai fo i e a apo le tupua o a saira. Wasili lava mea na whaia a apo e wha ono a ia Iova le atua o Israelu. I tupu uma o Israelu. Na mua ia te ia. Wa atili a mi o leanga a apo. Langa lea wana nofo malifafine leanga lea o Jezebela. Spirit of Jezebel. Jezebel spirit. Evil spirit. O ngangaleanga uma so se tu ai ngangaleanga ka ko ke ka ua Eva spirit of Jezebel spirit fai mai olon tama o ete pa ala o tamala o Jezebel ete pa ala means with Baal olona winga o Jezebel with Satan. O ia o satani. Le ala wa sauna nofo ma apo. Wa le ai se fofo ia apo. Fai mai wa fatele ina. Le ami o le anga ia apo. Le ala tato fai tau ile sulfitul matau pua. Ile fato nunga le atua na fai ia Elia. Tau ia apo. Le ale ai se timu. Se ilonga o te whai atu. Ia malimele wa a tu uai e lia i. So o se lui, o se fiafianga le ia tātou. O nofo fo ia uma o vava ai ma tu ia uli tala le whapea. O se fiafianga le ia tea. Ma tātou uma o e watalia moni Yesu. E le whapupole ina tātou. I mea ia wata tupu. Ai ole mana onga mo tātou tangata o le atua. Tātou tatalo mo le lalolangi. Tātou tatalo mo se tātou atunuu. Tātou tatalo mo tātou ainga. Mo tātou uso. Leanga. O le whiau lea. O le atal na o le mea lea la atupu. E le ma fain tātou o ese ai.
awa a over ai mea ia tupu. Ona o ilo ai lea. Ia o ai mai lea tua. Tato tala foi mo sa tato atunu. E ia ia taimi e onge ai. E ia taimi e matua panga tia ai. Ai sea. Nga lo fale tua il tato atunu. E fatanga le onge. E fatanga fa fitauli e ui ai. Ina ia ilo i fa pa u mai foi le tua. A tātou foi la ia tangata o le atua. Le teo whai mai tāla tu spa ia, o le tangata mi o tonu e ola il whatua tua. A le ai la sau mea whapena, e unga e se e mea, mea lalolangi. So le tātou lu tāla la nei tai au. I ia le ali, ion whai tau ai le tātou tu sile as fulu walu. Whai mai, ia tātou I loa le ese esenga o mea le atua. Ma mea satani. Knowing the difference between the works of the devil and the works of God. Langa lewa tatou wa ai pe atatu fai tau tala lewa tatou wa ai ua confused le lalolangi. Wo o ai loto confused. Maybe e alala mai fo iwa e confused. Ai ole manai ai ole play le na fai atu. E o atu fo il tala. Fai, you are with the Holy Spirit, you will never confuse. Langa lela tatou fai tau le chapter lea, e ilo ai le ese senga al tau langa al tangata o le atua, mal tau langa a paala. Mea fo ilea le confuse ai Elia. Na loto telea Elia e whaasanga ia Yesepela, e whaasanga ia apo, e whaasanga I perfeta ia apo. Po perfeta, wa e sea perfeta apo, e se foi perfeta Yesepela ia. E a ai whaatasi ma Yesepela I lana laulau. Ma whai mea valea whaatasi ia ma Yesepela, kala pepelo ia ma Yesepela. Ai whawhatai, na saunga le mua Elia, ia lala me te whewhai. Ai whatua tua moni nei le atua. Tātou te saunga le mu, langa I le tauna nā ina tātou tala, LEM, si au inga pele I le ali. Te lau whai tau tala lea, tupu alu wa lofa, ia tātou wa ia awa a malo losi tātou o le whai ngofia iana e a apatu lalang. Ia, la tātou whai tau ma tātou. Ia, tātou whai tau whaatasi mai, whai mua se e whaangata I le whai upu e. Fia fo ile na o whai atu ai. Whai upu mua o le lima, ia whawa ia whapena. Whai upu mua o le lima, ia. Umawai aso e tele, ono o mai ai leo le fionga Iova ya e lia I le tolu o tausanga. Whapea mai, I nā aluia oe, mawhaali oe ya I apo, o te whaatoto ina fo I le ua I la welele. O nā alua I leo e lia e whaali o ia ya apo, o matua vele vela leonge I Samari. Namala au fo I apo ya apitaia, o le pule lona ainga, sa matua matau o pitaia ya io. Namala fai se o tia Yesepela o perfeta io. On avele o peteia o perfeta e to oslau. Manana ya te ilato tai to limanga fulu iana. Na ia fo ya te ilato I a retso mavai. Wa fai atu apo ya o pete. Inalu ia o ile nuu I vaipuna uma. Ato fo I maalia uma. Beta to te mawai ni mutia e faola ina aisol fanua. Ma fa'alata. Ina ne I mau manu uma. Mele wa tupu. A whaalafia le atua. Lana perfeta o Elia. Ma whawhanga ma tausi o le whale fine sale fata. Ele ia whaina Elia. A le pisi a ia. Ia apo.
e suengi mea ai, ma suengi vai ingo e whaingu ai, ma whangai la tau man. Whai mai whai upen tatou whai tau ai, whai mai ua vela leonge. Le whai tau mai I whai mai. Le taimi alea, na whasioti ai e. E taimi leo a o vela leonge. Na whasioti ai e se pela ia. Profeta alea tua. E fia, tolu se lau. Nena whai tau ai. O nā aluai leo. O opetaia le profeta lea opetaia. Wa ave ia pauna nai profeta ntoel nā taimi. Il fasing na sao mai il fasinga ia se pela even though wala isi mai allo a mai le se lau na ia Yesu ya la lau fai atu ia Saulo Elia mai le tu alu lo fa alia apo Saulo leo Elia la fa alia apo sau fetawi mal perfetta leo o petaia. Whai atu loa Elia. Ia, o petaia. Alu e tau I lo wali. Lei I Elia. Lewa sau Elia e whatau. Nuul fe au len sau ai le tau mai le atua. Alu e whaali o ia apo. Whatu loa o petaia. A boi. Elia le ai. Lono winga walu nei e tau. O le wai I oi. Ai mau mai ma apo wa leise oi. No winga la fasioti awe apo. E apo. E tala I whaalongo le na fasioti e se pela. Perfecta e. E tolu se lau. Au le na o natia leisi se lau. Patu Elia. Alu. E te sawa leo te I. Ia lo ilo le o petaia. Pai upas fulfitu, fai mai. Wai lo atu e apo ia Elia. Ona fai atu le o apo ia teia. O oe ea o le fati ngā ia Israel. Ona tali mai lea oia. E le o au. Tala lea Elia. Mana tuara al taimi le na lafi ai Elia. Ma tausi e le tua Elia. La esu e o tia e apo Elia e fasioki. Langa uma natu latou. O Elia lea ngā leina le timu. Langa lea na sau Elia au mai li fe au. E fa penal lalo langi nei. Ona tali mai lea o ia, e le o au le fati ngā ia Israelu. A o oe male a inga o lau tama. A wa o tau tu ua polo inga a Jehova. Ma o tau muli muli atu ia paala. O le nei, I nā fe au atu ia ma wha poto mai ia te au le maunga o karamelu. O Israelu uma, ma perofeta paala. E wha se lau, ma le 5 ma perofeta a Saira. E wha se lau, o e a ai le lau laua i se pela. Pelo feka pa alam, pelo feka a Saira. Ana o Elia le I taimi lea. Ia leo tatau ia leo langal nei. E te ofa mai tala al tu spaia. Ile mosa na e valu, fai mai. O lo o wha pea mai lea li o Jehova. Whauta, e o mai aso te tuu I nā tuai le onge, I le nuu. E le se onge I mea ai. Po se ngā lala I le fia inu vai. A o le onge I le whaalongolongo I a fionga le atua. La tau te wheoa I e pau mai le tasi vasa. E o atu I le tasi vasa. E pau mai le tasi pau mai mātua o atu I se sae. La tau te wheoa I ai e sa ili atu ai le a fionga I Jehova. Ai le maua. Le valo anga le al perfecta o Amosa. E o mai o naso. O fōlinga mai. Le ua iai. Na tupu I taimi o a apo.
le fo wo toi lo atu le fo toi tupu la ngai fa penga le leanga leanga Pamai le e o mai o naso. E tuina mai e ova leonge. E le o se onge le fia ai falawa. A o leonge fa longo le upo le atua. E le ngofo la tato wonge i falawa, pe te onge fa spua, pe te onge lau mea ai le ai. E a mata mai a ina ua e onge fa le anganga. Nala na faatupu leonge i Samaria. Langa na amata mai ina ua esele me tapua i pa ala. Esele me wa tapua i tupo o Samaria. Walato taitai fa tangata o taua tangata o Samaria. Ma fa ifo ia pa ala. Fa akala pepelo pe o pa ala. Na amata maya ina. Me tiofa mai tala tuspa ie amata mai maunga le manuia. E tato te va ai fo il sawal antikariso. E oso mai ai malo. E oso mai lunga. Tol tau ai ol tato talo mo tato taita. Tatalo mo le tato palemiama. Fai pulema, kapengeka, tangata uma. Tatalo mo latou ia latou iloa ma tatau i le atua. Alo ese mai fai tonga fiti, a ia focus mea uma i le atua langa o le atua, e pule au laitu atul pule a le atua. O tangata fo ese tatou atu nu uma tatou, e fiola. E fiola mo ia. E tasi ale me o lai tatou. O le tatou be with Jesus. Awanga be with Peo. Be with Jesus. E fai ngō fia ia. Le ala was fetawi Elia ma apo. Fai mai ia apo. Elia. O ele wa tupu ai le mea lea. Fai aku Elia le ai ele o a oi. Walan tupul melea, wa etu uala watua, a e alwe ke ifo ya pa ala. Fa mai lo Elia. Fe a watula pa ala, e tau tupua. Fe a watula tau perfecta, e o mai, ile maunga o karamelu. Fa mai leo, ole nei, fa ipasfulu iwa, ole nei, ina fe a watuia, ma fa poto mai ia te au le maunga o kalamelu o Israelu uma o profeta pa ala e fa se lau ma le 50 ma profeta a Saira e fa se lau o e a ai le lau lau a Yesepela. Le la au mai i ai loa le ese senga o mea le atua ma mea ki Apolo. Se i longa lava e te silafia le ese senga o mea le atua, ma mea ti Apolo. O na tasi lo leo lau filfilinga. E le kuwa e lua ta ua. Le la tato wo o atu le fai taunga le fai mai. Wa matua fe meme a Israelu. Wa le ilo po o fea le atua moni. Mea na le watupu. Tele le mauleo. Tele le mau fatosina. Tele mautala wale wa confused tangata po fele me moi po fele me sa alfa tuanga mo le kale siale tua matato uma kasiale ke lo ai me sa be with Jesus fatasi ma Yesu o Yesu te lo ma o lo ai me sa la me te popole ai tato fai tau mai la fai upuna luas fuluanga ila lo so fa tu fangata ia atu ai le apol whanaunga uma Israelu. Wa ia wha apoto fo i le au perfecta i le maunga o Karmel. Wa wha alatalata atu leo e lia i le nu uma. Wa wha pea atu. Peto te wha le tonu i manatu e lua se e a whea. A wha yo fa o le atua ia.
ia outou mulimuli atu ia te ia ai a whai o paala ia outou mulimuli atu ia te ia te fai ia le fai mai po lua tasi ona whaalata lata atu leo e lia ile nu uma u whape atu pe tau te whaale tonu i manatu e lua se ia fea a whai o Iova le atua ia outou mulimuli atu ia te ia ai a whai o paala ia outou mulimuli atu ia te ia ai le tali mai le nuu ia te ia se upu o le mea na le na tupu ia Israelu i le taʻitaʻiga a apo talu ai le alu a apo ifo ia paala ai tuu le atua moni e toʻatasi fai atu Elia o ai au nai le atua me ai masesi e kali mai pala ai uma ia se pela ia toe fai atu o ai au nai a paala le ai masesi e kali mai ai sea wa foi la la to te lo le tu o le langi ma le lalo langi na au mai la to mai oi ai kupito kai mai no Elia to te fa a loto lua e a se ia fea it's about time for you if I allow decision mai a fai o le atua muli i le atua ia va ku le ase se muli ai sea le mea nala watu por kai mi ngai matua le lo a po fel mesa ai alu al tatou launga ma tatou malama mai i le mea la tatou lo mesa ele mafaya ele spirit o Jezebel uma fapongisa mata o Elia fapongisa o mata le mafai na ngalela tato va ai le senga o taulanga ilua so ole lui fa malosi atato fa malosi mai o tato ya so fangata le na fa yai Paulo ya Timoteo uma tato wo fo yai patu foi le o ai na ya pa ala muli na tutu ana imea peini le se upu pa penata to no ul mele wa ya ngei tutu ana imea wala se upu ya o fa pe ai ka alo ale au ioi le la wala pule afaya kwa o fa pea ele leila pe ka fo inga e matau ile tua afaya kwa o ile ile tua ya o ata fefela ata ita to we ele anga le o yese pela ka lo fai alu iluma alu tua lang foi lan tato te lo ala vale tua moni ya Yesu ya fai po lua fa mole anga ilalo ia ona o joy perfecta io o perfecta pa alla fa se lau maleling fulu ilato ia lato o mai ila te mato po lua ona filfile ilato se po mo ilato malato pena ma fa ai lungo fie ai wole vane ia ile o saunia fo ile tasi povi fa ai lungo fie o tele event ile on wala au to ile o to le ngo o to tua o te wala au to fo ile swap for Iova o le tua na te tali mai ile o le tua le na o tali mai ile o nu uma o fa pe mai o le leila up on fire to ile o Elia perfecta pala ina fili se povi mo o to mai mo na sauni ai o to awai to tele o to yo to bal au fo ile ngo o to tua ai awole avane ye le ona latu abe le o povi tu ina atu ya te latu wala tu sauni e foi malatu bal au watu ile ngo pala na mata mai le taia o le tu tonu le la o fa pe pa alai ye fa fon mai ya te mato awole ai se leo ele ai se na tali mai
Ona latou filosofi lea I whatafaitaulanga na latou whai. Wo o le tūtono le la, ona tauemu wai leo e lia ia te latou. Wa ia whaapea atu, I nā wala au atu ia leo tele, a wā o le tua ia, po ua tautala ia, po ua alu ese, po ua alu se malanga, ai lava o moe o ia. E te tau ona whang watu ia te. Na lato wala au atu lea wa leo tele, ma lato se le ia te I lato I polo matui, e tusa ma lato tu. Wo ina whaamlingi ina I toto ia te. Wabai le tu tono le la, ona lato perfeta na I lea wo o I le tu la, whai ai le taulang. Awa le aise leo, e le aise na tali mai, pe whaalongo mai. Ona whai atu leo e lia I le nu uma, I nā whaalatalata mai ia tia. Ona whaalatalata atu ai leo le nu uma ia tia. Ona la te wai le ia o le whatawhaitaulanga o Iova, sasolo ia. Ona avele e lia o maa se fulu ma le lua, e tusa ma le whaitawina o I tuainga o atali o aisa. O le na o I le fionga Iova, o whapea mai, e ngoa o aisa. Ona whaiale ia maa o whatawhaitaulanga I le suafo Iova. O whaia fo ia le utu e so ai le whatawhaitaulanga. O lona tele ua tusa ma le sea I lua o fua. Ona whaafu lea ia o fafie, ma pena le povi, ma whae ai lunga o fafie. Ona whaiatu ai lea o ia, I nā whaatumu ma ia o kate whaia I ma sasa ai lunga o le taulanga mu, ma lunga o fafie. Wa ia whaiatu fo, I nā fo I whaalua ma ia, ona lātou fo I whaalua ma ia I lea. Wa ia toi whaiatu fo, ia fo I whaatolu ma ia, ona lātou fo I whaatolu ma I lea. Wa tawhile mai, wa so ai le whatawhaitaulanga. Wa tumu fo I le utu le vai. Wa o I le tu la whaiaitaulanga fiafi. Ona whanatala atu ai lea o lia le perifitita. Wa whapea atu, I o vai, le tua a per amu, ma isa ako, ma yaksa. Ia whailo le ne yaso, o oe o le tua yaksai. O au fo I o lau au auna, ma ua whaia nei mea, tusa ma lau a. Ia e whaafonga mai a tau, I o vai, ia e whaafonga mai a tau. Ina ia I loa le nu nei o oe o le Iova le tua, ma ua whaaliuna mai o latu. Ona pa ui fo leo le afia Iova, ma whaamatia ai le taulanga mu, ma fafie, ma lelele, ua miti ia ai fo I le vai sai le utu. Wa I loa le nu uma, ona whaapa ua leo I latou, ua whapea mai, Iova, o le tua ia, o Iova o le tua ia. Ona whai atu leo e lia ia te I latou, Io utou pupu e perfeta pa awani sa watu so latou. Ona latou pupu e lea ia te I latou. Wa ave fo e lia ia te I latou le alia o kisona. Mana fasioti ia te I latou I le mea. Tai, alo lava mo tatu whaitau ngā tusi. Ma naia si story. Alu nei te whaitau ai, ma naia. Ma e ata ia, ma e tilo e whapea, wow. Whawhetai a Iesu. Wau o le perofeta a Iesu. Wau o te whaia le finangalo Iesu. Ia lela o tātou whaitau. Whaia le finau ngā apo ma Elia. Whaia tulole o Elia. Ia mai lela aosi le taulanga. Whai mai. Ele mena eilo ai le Whai mai o le atua e tali mai le afi, o le atua moni le na. Whai mai ai le whaswhaitaunga. Ona whaalata leo, le ai. Whai upe lua wha. Ona wala awatu leo o tau I le ngoa o tau atua. O te wala awatu fo I le suafo Iova. O le atua. O le atua na te tali mai le afi. O le atua lea. O na tali mai leo le nu uma ua whaapea mai. Ua le lei
o le leila upu. O le tātou lutala, ia e loa le ese senga o mea le atua, ma mea paala. O le fasili, e faa pe fea o na tātou I loa le ese senga o mea ia. The Spirit makes the difference. Fai mai elia. O le taulanga e mai ai le afi, po o le atua e sawa ai le afi, o le atua moni na. So, o le atua moni la lea, e ola, e iai lo na nganga pa ia, o le atua la na e taun tato muli muli ai. A o le atua fo i le pe o pa ala, e fiu I vala au e le tali mai. Le na tau e mulo iai e lia. E fai talinga e le whaalongo, e fai mata e le vaai, fai le isu e le songi songi. O le atua la le na, o le atua mate. E le tatau fo en tatou muli muli ai, ale mea le tupu I taimin nei. Ona e le malama tangata I le anganga o le atua, le mea nai pongisa ai o na mata. So o le ese senga la le apen fai mai elia, o le atua monia e ilo I le afi. O le kerisiano monia e ilo I le mana o le anganga pa ia. Fai mai elia, fai mai ia Paulo. Ilo na tali I faa le anganga o Timoteo. Timoteo, la unga le upu. Aua te faa vai, e la unga le upu. Fai mai lua Timoteo, faa lua e o le faa, fai mai. A ia e tala I atu le upu, ia e faa maa losi I o na aso e taunga le muwai, ma o na aso e le taunga le muwai. Ia e faa tonu atu, ia e a oa I atu, ia e a pua I atu, ma le ono sai uma a toa ma le a oa o atu. Pe faa se sepa ma iao lato mata, pe le fia faa longo ma iao lato talinga, fai mai Paulo ia Timoteo, faa maa losi. La unga le upu, a oa I atu, faa tonu atu. I aso e le taunga le muai, ma aso e taunga le muai. Ia ile aso e tu atu ai, ile au na le atua vai atu, sangi mai. Ale halu le la unga. Ai e fo ile aso e tu atu ai ile, le au na le atua vai atu, pe ye ifo le kale si a. Ai fai mai Paulo, au e te vai ai. Au e te wha vai whai ulau whaiva, la unga le upu. Wai ai ale aso, to e tau tala le upu nailon talinga. A wai o yona po la tau tele mafa whai ai ona talia o le mata upu, e o lai. Mea la le ta ai le taimi nei a o tatu la ngona le ngalue mai o le nganga o le atua, a o iai whai mai saili manu o maua. Wala au, manu o la talata mai, taimi nei, o te langona ia le pelo tātou e le atua. A o iai la le atua, ma la talata le atua, taimi nei o tātou e la hunga le upu, tau le upu, fola le upu. A wae o mai o na po, e le to e mawhawhai ai o na talia o le mata upu e olai, a e tu sama o latou lava tu ina nau. Latou te wha poto ai o a mo I latou, ina ua feu o latou talinga. A o le upu manguele I feu talinga o tangata. Lai fo e wai ai isi ua feu talinga. A e alofa aku iai, ma ta watu le upu ale atua, ai mai kua kalinga. Ai fai mai a Paulo, Timoteo, fola le upu, tau le upu. Au ke pala ai. Au te fefe. Mai wa latou wha potopotoa o mo latou. Latou te li liu e se fo I o latou talinga I le upu moni. A e li liu watu I tala o le vavau. E o e su en ia o. E malia I o latou tu ina nau. E o e su en I pero feka. E malia I o latou loto. Le lei o oe. Sawia. Kao. Wakolau mea lea.
lalolangi na le wa yai. E muli inga ua maua se mea. E pito maua ya la tangata vai. Ma tangata la tau tele malama ile upo le atua. E maua. Tangata ele o mafuta maanganga pa ia I kitonu ya teia. E maua. Alfa ma losi nei tai au. Na iloa le esenga. Ile afi. Oia le afi o le nganga pa ia. Aya oe le afi o le nganga pa ia. Oka. Po le ale maa au ia sepela. Po le ale maa au anga perfeka. E maa aya oe. Fai mai le lua Timoteo tolu mua o le 5. La tatau tal no atu. I se mea mai le li lo loto. Langa o timing e ke le loa po o ai fa o lenga moi. A o ai le fa o lenga mo. E o uma I le loto. E tau tala uma I sua fo Yesu. E o si uma la ko kaulanga. E o fu papa e uma I la susa. E ke le loa po o ai perfecta pa ala. A o ai perfecta le tua. Ai fa fetai le tua I lana upo e tau talatu ma o ia uia o ai oi e te ilo ai le esenga o me ia lua. Fai mai le lua Timoteo tolu fai mua o le 5. Ia Timoteo lavalea. Tala lavalea Paulo ia Timoteo. Le fo ia talo fai si au Timoteo le no fo mai. E alu loa Paulo. Timoteo fa malos. Batou te oloa oka au te o to ti a ko wi lo le le esenga langa le tatou yai le lalo langi o makua I popoto tangata e fa filongia le upo le atua e mau mai launga le kuko ai te ilo le ya launga nga mau mai lunga mai ai ia e loa e oele nei mea o na aso e ngatai e o mai ai aso whaingata. O na aso nei. Whai mai, o aso e ngatai, e o mai ai aso whaingata. O a whaingata lea e tau tala I Paulo I. Whai mai, a wai a vea tangata mai e alo lofa I lātou, ia I lātou. Mea whaingka ngā. Le la e whaasanga I louto o lua lea lofa ia, o e a lofa ia. Lela e fasanga le tangata e te alofa ia e se anga mio. Mea whaingatanga. Ai a whaina e te malama lama I le upo le atu e ke malo le whaingatanga. Le wa tatou iai mea wa tatou whaalongo I news. Pai mai. O e manana o I tupe. Me whaingatanga. Na metala tuspa ia. O le mana o I tupe. O le mana o tele I tupe. Love of money is the root of evil. Root of evil. Mea ngā le, mga onga ngā o Iesepela. Iu tato wa ai, fasioke lesi talo whae. Sau ai le me mamau e fasiote lesi tangata. Tupe. Kerisiano, whanau le atua, o e whai tau tusi lea. Whai mai o aso e ngatai, e o mai ei mea whaingatai e wa ewa ai. Talo whai si fine o nar tamai titire na oti. Talo whai si fine o nar whanau le la loka. Wa whaasanga le whaingatai. Whaasanga le whaingatai. Ale wha malosi mai la ia tātou, malu ia I tātou, aua nei e o ia I whaingatai lea. Whape whea ona e le o ia I whaingatai lea. Be with Jesus. Jesus o lo nā nganga pa ia. O Yesu e o ngā nganga pa ia. Le I tutonu ia te oe. E whai aku ia ke oe ngofo. Aua ke alu. E whai atu ia te oe. O le milionga ngā e umangei. A o lau Yesu.
A ole o lo no foi te tonu ia te oe, no foi te tonu ia te oe, ele mawhai le milionga ngwhakau. O oe al miliongea, o a o le miliongea. Miliongea le mawhauwhau, miliongea le tino, miliongea le loto. Kemi siano tātou whakatai le atua ila na upu. Le tala le a Paulo ia Timoteo. Whautauta, mataala wai o mai aso. E te whaasanga I mea whaingataa ia. Mai o e mana na o I tupe, o e loto vi. Ia ngā, o le fia iloa. O le fia ke le, e alainga manga o I tupe. A le tupe e lele, anga le tupe. E sau le tupe au na ia au. E au na ia oe. E maua le vi inga o le atua ia oe. Mau. Ai atatu ina naulo I le tupe o le fia iloa. O a ua lea, o a oe. O tangata whapena. LEM, be aware of this kind of people. Be aware of false prophet. O le whiau nā mō tātou. Ia I loa le ese senga, lana winga, be aware of false prophet. Le waiai. Le waiai. O e whaamaualulunga. Ia, tangata whapena. O e upuleanga. Sau wa ai Facebook. Makua manguleanga al Facebook. I e whai upuleanga. Ai talo whai o le si tangata. Alai whai upuleanga ia matangata o le atua. Ai sea, wale ai sea ono sai. Wate ena le mana o le anganga paia. Wana le whaalongo le ngaluenga le anganga paia le whai atu ia te ia. Ti ngā lava o oe maa o le tangata o le atua nana palau vale mai au le si ate oi lunga le Facebook e palau vale atu fo iai. A oe le tangata o le atua. Mena le whai mai ei tā vita. Leo tātou, te ua tātou leanga. Ono o le leanga o tangata leanga. Oe le whaalongo I mātua. Oka. Ia tamā. I mean, kids. Yeah. Listen to your parents. Obey your parents. Awhai mai o aso whaingatā o le mea whaingatā lale nā. Pe a whai e kele honor inga your parents and your mom. O le mea whaingatā nā. Whaingatā sta mama stinal whai atu o so mai. Mo le whaingo fie. O e le whaafetai. Nā. Me o e le loto ke le o le lisi. O e le whaafetai. O le tangata fo I lea e wale malie lo na loto I le atua. A metala tu spa ia malie lo loto I mea wa iatea. Ai sea malie lo loto I mea wa iatea. Langa o teilo I le ngia o mea mai le atua. E te manatu loma o manatu o mea o e ma mea. Me langa I le wha malie I nai tātou. Ai e la ngona nei o mea le ia te oe, o mea le atua, o lo loto whawhetai ia. Anga le ia tu fo ila sesi ia te oe, o lo loto whawhetai ia langa I te iloa, e le o oe nganga le mai ai, o le atua. O le si tangata e le ia, ia me le loto whawhetai. E whai mai ai, oe, e kakau. Kau ngomba e mai la umea ai langa oa o kai o le LEM. Nga whapea ale, it's okay. E se lo whawhetai le atua I le loto lea, ia au ia. Ai se alang o malia la loto I le atua. Whapea nā fo I tangata, fo I whaea le atua. They think they deserve everything. Whai ia leo langa pule, le se whawhetai. A whai nei o oe ma o iei mea leo le loto whawhetai. Sinka ma I mea lava e te iloa whawhetai. O le tele lao lo whawhetai. O le kele ngā le saa mai. Nanga o lai te whawhetai I le atua mo le tangata lea.
Wa fo ia, e se lo fie whaalongolongo mo tangata whaafetai. Te awa o la ufa nau ia iloa whaafetai. O e ngofo ilo ufale o te awa o ia iloa whaafetai. Ia iloa whaamole mole. Nyo me ska vai. Nya bakule vai. Me ska kamu. Le ai me se whapea. Whaamole mole mai ska vai. Ia va whaafetai. Kelo mea lenga ya oe, ele o se mea oe, e te mawhau whau ui, o ai au. A whaila o estangata whapena, e te vai oka, o le whaula lai o manguia, na ngā lai whai mai le atua oka, o le tele au lo whaamanuia atu, o le tele nal whaafitai mai, ma mauai le vi ingo Yesu. O e a mio leanga, ni tu e tau fo i le a mio leanga. Pei fōlinga mai, e esel tangata amio leanga, esel tangata upu leanga. Walanga e upu leanga, onga o upu kanga ka amio leanga. Ia whae te la tātou po lea, lava le te a, le amio leanga mai o le nai o talane, amio le leipea oe. Awa le tu i mai e tango fo i tu i atu. Le ti o whai mai tala tu spa ia. Oe amio tonu pea. Oe amio leanga. Amio leanga pea. Langa ia ile kawi o le amio tonu. E fo ile kawi o le amio leanga. Awala te longa amio leanga. Ke ua e amio leanga atuai. Vai a Elia. Fiu a apo e sue. Fiu Yesepela e sue. Lai whaalafia e le atua langa pero wheka i lalo longa au. Lai whaasanga i le onge, whaasanga i fia ingu. Ai whaalafia Yesu, matausia Yesu, whapena fo i tāua. Langa e muli mai onge lau kāpoki, e nga amata inga ua onge lau loto. Pele ai la sau mea ai a tamau ai ngā lau loto. O le ese alau oeva ai lau kāpoki. E kasit whalawa la iai, a lau va ai, o kalkelengi whalawa. Kasi al falawa e maonga. Ai a o nge makiva le loko. Ia ke fiui ai pua ai ke le maonga. A le ala le atua. Fo e se ia kupe. Yo i po le asi vai le anga ingu ai e Elia. Tolu mal afatau sanga. Ai na mali alo na loto. Alu fo ingofo le fafinge nu ese, nu fine mativa, fafine le aisi to olua. Ai na mali alo na loto. Na aia ina maola. O ele loto ainga. O e tu umavaenga. O e fatua pua. E fafonga mai. Ya te ele fa. Ya loto ainga. E ta te faitaua. O ele ta ofi mana o le tino. Tangata whapena. O e whaasaua. O ele alolofa I tangata amio le lei. Pe o apo. Le alofa ya Elia. O e whaalata. O e so ona fai. O e ua whaafeteina. O e ua tele le manao I mea whaafiafia. Ai le ai se manao I le atua. O mea whainga tāre nā. E o mai teimi nei o tātou. E te whaasanga I ai. Tai pēr tala fo I lea Isaia. Whai mai ina ua ulu Isaia le manu malo le atua. Mai e I loa le malo le atua. Whai mai loa Isaia. A woi a ue. Le tangata la ngutu leanga. Mātou te mau whaatasi mai la ngutu leanga. E te o loa ma o wo o li mamalo le atua. E te iloa ia oe ma o iloa. Ma e iloa ili mea leanga le tangata la tau whai mai ia oe. Ma e le taitai ana e fia. Amana ia peso so iai. O te leo whai atu e te ita iai. Ai ta talo mo le nā tangata. Ai awana I pisi ai oe. Mai tala tu spa ia e alwe lave a I mai tangata mai le afi. Whae te upisi a oe. Ai le ai se mana o I le atua. O e ua peise a I. Whai muli la lea a. O e ua peise a I ua mi o tua. A o le mana ua I lea mea. Wa latou te ena.
O e peisea I ua a mio tua. A ole mana wa ilea mea walato te ena. Ia e alu ese lava I tangata whapena. Lo winga na leo le tala na ufai atuai. Wa tatou le iloa po ofea tangata o le atua. A ofea tangata a paala. Lea fai upu lea na ufai atu fai mai e lia ia le au vaenga lea. E to atolu se lau o tou paala. Ia malesi tolu se laua. Ia se pela. 50. Ia atu faatasi wa fia. Pe u fitu se lau 50. Fa mailo elia. To atele o tou. O mailo e osi taulanga. Vai mai. Ai oe. O le atua e tali mai le afi. O le atua moni na. Well, yeah, Yesu. I'm okay. O sila taulang alvaenga lea. Fiu I valau ia paala, a mai se afi, lei se mea. Fai mai inga wa lei se mea. Mai alta ia o ile, fia, la fiafi. Fiu I valau ia ia se mea. Ole mentupu. Na feo soi latou. Koe o ala ko latou taulanga. Ai po, ai wo ula vavale ai. Ai wo ko ka koso mai le povi I fafo. Ai wo ka ai ma ile. I meu pese melena. Fai mai. Wa toi fe lan tat fai tawai. No fiu valau. O lo ko e. Wa fai le maso. Fai mai ne ngatelna. Ai fai mai. Walatou se lei, walatou tino I naifi. Watatui, I tui. Wo o ina whaamalingi ifo le toto ia te I latou. Matala tu spa ia, o tangata whaapea latou te whaamuina o latou loto I le ua mea a asa. Ai sea, awa fo ia le o le mana o le atua le e te tonu ia te ia. O longa manga. Fai mai tu sia change. Mai fea tau a mamisa. E mai loto. Mai ona mana o le anga. O le mea la na le tupu I au na paala. E whaape na le leia le esenga o tangata o le atua ma tangata paala. Kusa lava pete alu le lotu. A fai na te whaatu paala I lau fale. O winga I o tangata e alofa ia paala. E fai mea umai le maso. E fai le malosi. E le aisi anganga ola. E fai ai. Ia tango ai loile. Ila ngaisi. Tu ia ia. Nga le mua la taulanga. Wa le tu na la a tunu una. E ave ala tau whanau e osi e taulanga ia ki mosa. Oka. E le kea ia la tau whanau. O la ngā mi o leanga. E whai a ki nganga muli muli aku le whangau e le kea iai. E le kea iai. Awa o lela ama wailanga whangau. I la ngā mi o leanga le whai. E umatula ia peo a apo. Nangal tala tu spaia. A fingale li uko la ngofol vaso le fa umakul ka kokala.
sala mo apo. Aina fai mai le ya Elia o sala mo apo. Ola ule tauia la ya apo, ala tauia lo Natali. Wa vai. Au ia sepela. E muli ala kenyo le aka. Ele sala mo ia sepela. O ia sepela foi la ele nga o finge. O le nganga le ulu ai so ses. Ele o ia te ia le afi o le nganga pa ia. Na muli a kongi e sepela i. Me wala na awana ipopole ai tatou. Kwa ei tai me ke fa pepe e o ala te malvaso ia Elia. Fa me wa ma ele, me Elia o langa na o anga fioki Elia. Fai ku amelelei, alinge ia la kalaka ma ia meleanga. Wa fe e ka ke manga vai. A teilo. Ta o fila o Yesu. E al kai meti e ndai lata. Ile aya se ka ile uma. E uma. Fai mai lan vai nga fo ila le nga fai atu Elia. O ai ko ke muli ai. O pa ala po le atua ai le se kalin mai. Fai mai nga mulo tau langa Elia. Pe ole al ka fe kuli mai I folo. Tate fa atari la menga. Nya ya tai mi le atua. E fa mala mai le ese nga o mea. O ele wa e lo le ese nga o mea. Ta watu le upu. Ta watu. Fatino. Fai mai o aso e ngatai. Le me fenga tale silea. E ai tangata wa peise I a mi o tua. O le mana I lea mea. Wala tau te ena. O tupu. O eva ai. I. O le mangai aleluia. A le lea lofa ia. Tau I masui. Fa apito. O le manai ai al kalangoa tau mai Yesu. O mea lai fai le fale. Se a mea lai fa fau ku o le fale. Na tu mai lo le yata o tangata o le tua fa pe o afea ea. I wa le anga le koe fai kaula ku spaia. Ma le mata tatou lotu e fai nei. Nga wai alu e fa sanga ki vi ma fa longo ia au vai nga lai. Ma fai ele o lau fa matingo po fe sa fe le no ku spaia. O le afi. E te iloa le mea sa o le afi. Ale ai se afi. Ale se mana o nganga paia. Ne ai. Ana o tangata lava la ile mana o le nganga paia. La tu te iloa le mena. E te iloa nei. La te iloa. Awe fa pea se ko a o iloa pe a o le unga no. E iaie fato a iloa pe a o le unga. E iaie la wa iloa ngai. Tangata lana. Ta watu le upu. Tatou fo ile wa iloa. Alo ese. Fai mai ia Paulo ilo Natali fa le nganga o Timoteo. Ia fen melano. Ia alo ese matangata fa pena. Alo ese. E kele ita iai. Ai tatalo mo tangata. Amen. Fa malulu watu awe umia ula. Mai foi lea. Fai mai. Wa umaloa. Fai mai lo Elia ya. Okay. Wa. Leise mea. Yo ele ngofo mai ngale se yo sila taulanga. Awa nga safa fai mai sivaenga. Oia. Wa mafo foi umalato tino no fo alato matatui. Ona fai atu le Elia fai patos fulu. Ile no uma ina fala talata mai ia te un fala talata tu le no uma ia te ia ona toe teule e ia o le fata fai taulanga o Jehova sa soloi ilalo ia me mua le fai Elia a o le iosia taulanga o toe teul fata o inga le ngai faka o apo ma pero feka apo o tongi ia la taula pisi o le toe o ile tua ai o il falo paala
Teu, ona avele Elia o maa esfulu ma le lua. E tusa ma le faitauina o itu ainga o atali o Yakopo. O le na o ia ile afionga Iova u whapea e ngoa o ia Israelu. Ona whaia le ia maa o le fata faitaulanga i suafo Iova ua whaia fo ia le utu ua so o ai le fata faitaulanga o lona tele ua tusa ma le sea e lua o fua. Ya, le ua mai asi tatu tilo faunga o le fata. Whai mai ua mai ia maa esfulu lua ua whaia le fata. O le whailonga lea o itu ainga o Israelu po le whanau le atua. Ia tu mai fo ila le ia taua. O oe maa o le Israelu whale nganga. O oe o le fata. O au o le fata. E o sia ile taulanga pa ia ma lie ola. Tala na Paulo. Whai mai. O tātou o taulanga. Mai o tautu i nā tu taulanga i le atua o le taulanga ola pa ia ma le ma lie. Ona whaafu le e o le whawhie ma pena le povi me whae i lunga o le whawhie. Ya. Na. Uma na whaile fata lea ia Israelu, whaatusa Israelu, whai mai ua eli le utu. Whata amilo le fata. Ia, ona tu uloa lea o whawhie i lunga o le fata. Osa. Ia uma lon tu whawhie i lunga o le fata, tu ia ima le povi. Pe mua le povi, whawhie, Uma lon whawhie, tu ia ima le povi. Ona whai atu loa lea, lau mai le vai. Vave atu ala, Ia ona lau mai loa lea o le vai. Whai mai, whatolu. Whatolu na o. Paula leo se meo te fia pai ai. Leo winga leo le whatolu na o. Whai mai, ua tafe le vai, ua so o ai le whata whai taulanga. Ua tumu fo i le utu i le vai. O le vai, o le ata o le whaamamaina. Lea la wa lingi mai le vai, whai mai ua so o le whata. E lei se mea, e le yo o i le vai. O le ata o le whaamamaina. E o whai la, e ata, ua pe ata o mai nei i whai tatau langa i le atua, posa se mea. O le ata na e te iloa. E mamama i alunga e kau i lalo. Mamama i alunga e kau i lalo. Oka, e mūlau tau langa. E au mai le afi. Mana el play le ale. Ma inga le na fai atu. E vai mai e whaatolu. Ma venga le atua. La e o ia a apole rei se vai. Ma le ae. Ke le avai e Elia ia. O le mea sailunga le fata, o le povi, o le vai, ma le afi. Me afi leanga saul fafie, Mai le Ioane na o le moli mau, e tolu moli mau le langi, tolu moli mau le lalo langi. O ia lava le nei o le na maliu mai mai le vai a toa ma le toto o Yesu ke riso lea. O taulanga le wafai, whata taua ia Yesu. O tatou mea fo i lea o mai e whai, e au ngā mea uma ia Yesu. Tatele o mai e vi i ai tatou, pe whaamali ai tatou, pe maua in tatou tupe. No. O lea tatou te o mai e whai mea uma e au ngā i lea tua. O le kakou moli mau lea. O Yesu o le alo o le atua. O Yesu o le atua. E whaafea na tatou iloa o le Yesu o le atua. Moni mau o le anganga pa ia. Whai mai langa e whaamahoni lana mau. The Holy Spirit is the truth. E whaamahoni. Na iloa le atua moni le taulanga Elia. Nga ua sau le afi o le anganga pa ia e moli mau mai e moi. Niana fai mai alo ese matangata e peia mi o tua. A le mana i lea mea, wala tau te ena. O le ita
sa i o Satani tangata i le anga pa ia. Ai so i tangata fo i le tautala i le atua. Ai le se anga pa ia. E ala na ita Satani i tangata i le anga pa ia e mawaia. Po le a lava la tangata te le a sau e le se anga pa ia. E kasi ala wa ai o nga i le anga pa ia e loa ko inga kangaka iai. Winga la utala e. E kei loa pe pelo. Kai mai o ia lava le nei o le na maliu mai ma le vai. A toa ma le toto o Yesu ke riso lava. E le na o le vai. A o le vai a toa ma le toto. O le anganga foi o lo o moli mau mai. A wa o le anganga e wha maoni lava. O le mea le na ilo aile e se senga o le taulanga e lia ma le taulanga paala. O le afi. A faila e te malama lama i le afi. E te malama lama i le anganga pa ia. E nofo i te tonu ia te oe mau. E te mautinoa lo wala awina. E te mautinoa lo taunu unga. E te malama lama i la walulotu. E te malama lama i lo wala awina. Po le ale whainga tae whakuloanga pa ia ngofo ilunga e alu. Ngofo ilunga alu. Ai a ele masani ia nganga pa ia e ke masangi le loku. E fiu nganga pa ia fangu oe e ka vale vale i ole, ka vale vale i ole, ka vale vale i ole. E sa ua amaka loku le ka piango. Amene. Ne ole. Ia Yesu. Amene. A wai to atolu oe mo li mau le langi. O le tama ma le loko a toa ma le anganga pa ia. O ila tou fo i nei fo i e to atolu. E to atasi lava ia. Le mo li mau na langi. O le tama le alo ma le anganga pa ia le loko o le upu tau tala ia Yesu. Fai mai e tasia le Trinity. Kasia. Mena mane fai mai leo Yesu le liwange nga le kele Ma Yesu melen o fai atu ai ate autou ele en o fai atu ai. E o angen as fulu omu. Melen o fai atu ai o mea uma o te fai atu ai anga pa ia o te iloa mai le atua. O mea uma fo e fai atu ai anga pa ia ia o e lupe o mea na o fai atu ai. E moli maua mea na e tolu. Ile langi. O le atua le tama, le atua le alo, le atua le anga pa ia. Amene. Ele me fainga vai ese. Fai upo e valu. E tolu fo ia moli mau mai le langi. E tolu fo ia moli mau mai le lalo langi. O le anganga ma le vai. A toa ma le toto. O lea tolu fo e aunga atu i le mea e tasi. Me la le na i taulanga e lia. O le toto. O le vai. Ma le afi. A kaulanga paala, le ai se vai, nga ole povi. Ma o la toa, toto, ele ma ngalo ai se anga sala. Tasi al toto e ma ngalo ai anga sala tato o Yesu. Yesu tama i ma moe. E ana, o le toto, o le vai, ma le anga pa ia, Na e whailo mai le papati songa Ioane ia Yesu i lungo le. Lai tau tala fo le papati songa Yesu. Fai mai walu atu Ioane Yesu le papati songa Ioane. Fai mai loa ia Yesu Ioane. Papati soa. Ai fai mai ia Ioane. Le ai. E le tatau ona o papati so ia te oe. O oe te papati soa. Fai mai leo Yesu. E tatau ona whaatau nu uina o mea tonu uma. Ai mana ia whai upo le whasilaina mai. E tatau ona tātou whaatau nu uina o mea tonu uma. O le mana o leo Yesu, nga saua Yesu, la nga sau Yesu o iol tangata. Nga kou through lava Yesu le papatisonga le vai. Nga kou through le papatisonga le whaamaina. Ina ia tau mai ia taua. O le salamo. E te mawai le langi. Te le la tangata la whioa ina ioi le lotu. Tau tatala mai peye e iloa le atua ai le salamo. Lango le ata le salamo le whaatofu.
Melan sa oia Ioana le papatiso. Na sa we fai le papatiso nga. O le atol salamo. Sa ulolo Yesu mana o e ui ai. E ta umai a tātou. A le ai salamo. Le avango le langi mo tātou. Nala le fai mai ei le Ioana le fai atu ai. Ele na o le vai ai atoa mal toto. Ele ingata i il papatiso nga o Yesu. Nga papatiso fo i sa kaulo. Na papatiso i mea ti nga. Pemela a papatiso Yesu. Fai mai na iloa Yesu ua vanoa le langi. Ma fai mai le leo. O lo uatali i pele le na. O te fia lava ia te ia. Anganga pa ia ua moli mau mai. Moli mau mai le anganga pa ia ma le vai le ana go through a Yesu fai mai. O lo uatali i pele le na. O te faa. O te fia tele ia te ia. So le mea fo ila le tauna ia tangata le auli em. Ia e mautinoa. E fia le atua ia te oe. E ala lana fia le atua ia oe mau. Langa na ia te oe le moli mau o lo na nganga pa ia. O Yesu ia nganga pa ia ia oe. Me la fa mai le Ioana sfuluno. E le mawhai na tātou vivi ia Yesu pe ale ia tātou le nganga pa ia. Fa mai foi Paulo. Ele ma fai no fai atu o Yesu o le ali pe ale ia tātou le nganga pa ia. So ole au ngā lava la fa malo sinei tapol autu. Have the power of the Holy Spirit in your life. Ele ngā kau Yesu le ngutu. Ele ngā tau e talia le upu. Aia ia te oe le nganga pa ia. O Yesu la. Le ngā tana ui le vai. Ana fai mai nganga pa ia. O lo watali i pele na o te fia ia te ia. Ole, ia moli mau o e whape ngā. Ia moli mau mai le langi ia au. O lo ua whawhinge lele. O lo ua lo whaia iai. O lo ua tali i lele. O ke alo whaiai. O aia whaia lau moli mau. Ia Yesu. O aia whaia lau moli mau i le atua. O anganga pa ia. E le anga le oki e sau whai lau moli mau. O ka. O singei koi inga po singei lo makua o le ia. Ko anga ia le loko. E mo i ngā moli mau. Na ale moli mau saoa. O le moli mau anganga pa ia. Na i loa le ese ngai le afi. Fai mai o tangata e peise i e ami o atua. A o le mana o le atua e ino iai. Pete te le o tangata whapena. Fai mai le Roma na e valu, se fulu wha. O i lato uma e tai e le nganga o le atua, o atali i lato o le atua. Alon fai mua na e fai mai ai. E le ai se wha asala ye o ya ke riso Yesu, o e le sava vali le tino, ai sava vali le nganga. Ko sala pe wa e fai mau e talia Yesu, ai te le talia ta inganga pa ia, ngai ai al wha asala yo lunga. Ke la vea i le maa. Porque lá havia ele mau kofu. Nanga lai ele fasala. Ai a fai o oe maha o tangata fa o laina e sa vali le nganga. Wale ai se fasala. Tātou o tangata manu malo. Mea fatu ia i loa leile ese senga o mea ia. A fai fo e tele Italia le mana o le nganga pa ia. Talia. A fai foi ele o ia te oe le nganga pa ia ta talo ia te oe le nganga pa ia a fai wa ia te oe ta ofi nanga ia tangata ia le nganga pa ia alu sau ia me na fai atu ile sau ta talo ile siaso wa e langona ai fai atu talo ile siaso mamau ai se ape fa pe ngale ele o nganga pa ia la oe mau. Ele o tau fi mau nganga pa ia. Se ilonga la vawa e la vea se mau kofu. Fako a kausu e lo le nganga pa ia. Ai fai atu ale lei nei lua mafutanga ma nganga pa ia. E ke le se ma o se Ioe. Ka ke le se perfecta pelo. O le whailonga na.
O le mana o le anganga paia, o le afi ia te oe. O na pau ifo leo le afi a Yehova ma wha umatia ili taulanga mu, ma whawhie, ma maa, ma le ele, ma mutia, ma miti ia ifo ile vai sai le utu. Pau ma ia le afi, miki ia ma le povi, o whawhie, o maa, o le vai. O mea ma lava tātou te whaia. E ho o ma i le atua, pe a whai. Tātou te talitonu o Yesu o le atua. O Yesu o le alo o le atua. E te talitonu lo o Yesu o le atua. O lo fia ia o la wha maina. O lo ona sa ia i mea tinga. E le ingata la Yesu le papatisonga i le vai. Nga o ai mea tinga. Sau lolo Yesu alu le langi. Ai au winga mai le anganga paia. Le alaua nofo le anganga paia ia taua. O le anganga paia o le promise le atua. E nofo ia taua. Na te na te whailoa le upumoni. E tai taua i upumoni uma. So le au tu lavala na la ufa ma losi a te oe. E whape fea o na e loa le ese senga o mea. E whape fea na e loa le ese senga o mea paala ma mea le atua. O lea, ia te oe le mana o le anganga paia. Langa ua tele tangata whaafolinga le wa iai. Ina ua mū loa lal tau langa Elia, whai mai loa Elia. O na whai atu leo Elia ia te ilatou. Ia o tau pupue, ia perfeta paala. Awa ne isao atu so latou. Na latou pupue lea ia te ilatou. Wa ave ifo foi Elia ia te ilatou le alia. Ma fasioti ia te ilatou i lea mea. Whai nganga pa ia ilo wala awina. Whai mai na tatalo Elia le tua. Whaailoa tu tangata ia e moni lava oe. Awina mai le afi ia mua ila utaulanga. Wa manao ia se pela e fasioti ia te au. Wa ia manatu o au tangata leanga. Ai le atua o oe te moli mau ia te au i le afi. Whaailoa ia paala malatona. Ma e la na fasiotia i seu perfeta. O oe o le atua moni, le au te au na iai. Au mai loa le afi. Whai loa le tala le Elia, pu e uma le se se sao. Mea lau whatuai. Le ai a se se sao le whamasinonga le atua. Mea ngai file mua ia lau loto. Wala tu whai atu, o le tatu whaasanga i mea whaingata. E ke whaasanga i mea whaingata e ita. Whaasanga i mea whaingata. Ke iwa e whapena atu ai. Ai a e loa nei, laile atua le whamasinonga. File mu lava lau loto. E iai ale taimia le atua. O whea lavanga fifiki ia se pela. Nga whioki ai ianga. Lau whai mai Elia. Pupu e uma mai. Mai kako au whai pese. Ia laa. Ia Yesu. Hallelujah. Ngai rena mauai i le i ungau. Na mauai le afi. Na mauai. O le suenga lea na mauai. Whai mai. Na paua e loa le afi. Ma mua il taulanga Elia. O mai loa Israelu uma wa toa tutuli. Ma wha pau fao. Fel mena e whai mai mena. Ua i loa e nu uma. O na wha pau fao ai leo i lātou o whapea. O Yehova o le atua ia. O Yehova o le atua ia. Ia si vaenga fo i lena fiu e lia tau whaatau tala. A lea whatu a tau tatala lava. Ia na ua vaai o lātou mata. I le mana o le atua. Ia Elia. Ia wha malosi fo i lea mo tātou. Tele na i o tātou a inga lai le i loloa. Tele o tātou a inga lai le o mautonu.
po i ala wa fa malo si ate oe ta ofi le tua ya te oe e loa mai lava e lato ia le tua ya te oe ona lato wifo ai le tua e te manu maloloa ma ia oe le mana o le nganga paia e te fasiotia anganga le anga mai e fala lave la usavalinga e te fasiotia le nganga tau fasese e te fasiotia le nganga pepelo amene e te le fia ola nao langa e te le fia ola i se olanga mulilua o le olanga mulilua lau te fai atu ai e i le atua i le aso sa ai pa ala i le asonga fua so o tatou iai le taimi ia mautinoa lau savalinga ia e iloa po o ai e te mulimuli iai po o le atua po pa ala le taimi foi nei e le toi milimilia le upo a le atua ua tautala sa o lava le upo a le atua ia tatou langa lewa tatou iai aso mulimuli nei e iai le taimi le masaintano o le tama tolu tausanga ma le afa puapuanga mama tolu tausanga ma le afa puapuanga mamafa a le taimi nei le la pataina ta ua le upo a le atua le siaki ta ua le upo a le atua ina ia tailoa alo ese me tonga fiti el ti apolo lango le taimi lea e kuma ilo ki apolo maunga seu al kaimingei e kele o ilo aku se seu tasi ale me ke ilo ai seu o le nganga pa ia o le atua i tonu ia te oe e ke ilo aku ai sakangi ma Yesu i ele li fa malo sina mo tatou nei tae au be aware of false prophet i ele li fai mea uma faatasi ma le mana o le agaga paia tuati ate thank you Jesus Hallelujah. amen mangaya le besele susu mai hallelujah Spirit of the living God, fall afresh on me.
tu le vala au lea nei tai au ona tangata ia wau ia paala ma tangata ia wa esel meo ia tangata umalava o le malo le atua po le tangata le malo Israelu al fisilia lea fe cause mai ai divisions ia o le tusi whaalinga o lo whabatala mai ai le kalesia le Efeso whai le tala le ai mai tau ia Efeso o te tuua oe ina ua wale loa ia te oele mele e tau o le ulua ia lofa. Ua ngalolo ia Israelu le atua lofa. Ese lo o le mele na whaia Iesu e le tangata ua whaolaina. Not only he forgives our sins, but he gave us what it calls first love. Fai mai le atua ia Efeso. Efeso, I know your works, but the problem with you, you ignore first love. Lona winga, o lai ngā lulue o lai au auna, ai se sele au aunanga. Ina ualu ese, le mele tau o le alofa, o le uluai, alofa. Vai mai lea tau fi mau melna, a le ai, e te le lora taimi al ese i le atua. Ma oi. O le atua Hau ina luese le atua le tau moi le atua la luese. Mai lai o ai o staula. O au le te lo fui o mo va ai le me. And I thank God for the New Testament. No sau Yesu. Tau te le te talo voi te talo ta eo te talo le uli te talo le fiafi. Leo mena yaso yol fenga nga tuai. When the Holy Spirit comes, God is available at any time. Tatalo nei, tatalo talatuna nei, tatalo pulea oi te uma te tatalo o lo ngase a ngofia laina ele tatalo. O le tuai, le avangoe a le kuai. A tatou fai tau foi lai tusi nei ma tusi le whenga inga tuai o e fai tau langa ma o kafu le afi ma fai lea. It's too hard. Mawal me misi e tatou le whenga inga fo. When we missed our first love, we missed everything. A
te misia lo le ulu ia lofa al mena na faia le nganga pa ia i le tangata ua whaolaina na te avati a te oere Salmo na e waile roa lofa ia Yesu e fō ia so uma ia so uma. That's true life artist. Ol vala aulal na mo oe nei taia oe mana o mia le ulo ia lofa lansa ulangona ina le ulo ia lofa ia te oe ai langona e whafou le aso ma le aso vala auna mo oe nei taia la te ta mai la tatou pesi Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, let your fire fall afresh on me. Spirit of the living God, fall
mai le atua nei tae au. E whawhitai atu i le alofa o le atua ua vatu ia te oe. Ua vanoa ai le atua mo oe ia so uma I taimi uma. And God is available. His first love has been given to us. Nona ulua ia lofa lea, wa au mai ia te oe. E te lata lata atua ia te ia. E te whaitau langa ia te ia. E manongi ai au tau langa I le atua. E manongi ai lau au nanga ia te ia. Tua pito mai a iluma Yesu ia te oe. Pito mai a iluma le anganga pa ia te oe. E lata lata mai alo ua tua ia te oe. Hallelujah. Hallelujah. Mele aua tau te wa ai asa whaingata e ui ai e o mai whaingata. Vai le atua na ela talata atu ia te oe. That's why ina whawhanau fo wina ai lo nganga e le atua. Lango le atua o le nganga. Ona o ia o le nganga. O whanau fo wina tatou le nganga. So that we can easily close to Him. Tela talata ia te ia. O le tau whaaseo mea lalulangi. Pēna tau mawhaile lalulangi e whaafefe tātou. Ti ngana to o tasi a Elia. Ai vai a tu le to tele o profeta lesi vai. Na malu al to tas ona o le atu. Peti to tas vo ya na oil mel na te ai. Mai tau manatu fa peola ai utia na il mel na te ai. No. God's first love is with you. O leu lua ia lofa na ia te oe. E le whawhea I tātou e meti ngā. Mea le lalangin. Pula lawan me whasanga iei. Saua e avatu alau tutalo. E talia lau tutalo. E avatu lau vi inga. Fia fia. Awane whasea ina tātou mea le lalangin. Love the Lord with all your heart. Hallelujah. I love you, Lord. And I lift my voice to worship you.
lau whamalolonga, lau puipuinga, iau tangata lo mātou atu. Ia oelo mātou ali e whababau. Father, we thank you for your word for us. We thank you, Lord, for the revelation of your word. We give you glory and honor and praise. We love you, Lord. In your name, Jesus. And everybody say amen. Amanuia lo tuai. Kana ya lala maile lala vakutai. Ya vi ia le li ai le tu na tu fela tu si tu sa ma fulfulanga masani ya ua tatou pisi la titi la vali nei fo I vai tau nai vai aso nei ol vai aso nei ya mal vai aso lea lewa mana o tano atu foi fela tu ya ai le langona lava tau fai tala tatou kalesia o no o me o lo te pena foi o nei vai aso ya male vai aso lo mala ole e fai de facto tatou fai poiponga I le aso fraile ya o fanau ya o le fai poiponga voi la e lua aso ya o le asfaraile fai ele sauninga I nei ya ona wa foi por kalame fai o fai poiponga ya malasto nai no winga o le asfaraile pe te falo ngotre ye umata to alasto nai pe ye voi le invitation finally ya ava petele o invite oi o awole popole puipa tau sami o lo fale mai fiai ya le balawina oi ai o las farai ye umata to pe le fai name fai tu I ole asonga fua ya o te ilo na o tau whaafonga I le ua malanga le tasi o wharetua o le leadership o le LEM I au kilani ya o wharetua le a maina o le asonga fua la o le vai aso lea e leo la asonga fua tae au o le asonga fua o le vai aso lea whai ei le family service ya mo le tau sila fia fo I al family service ale tatou LEM ya o le aso lea tatou te all white o mai wal manaya I o le wawai atu Yesu lo lau so foi pe o whaanoa noa na ua tau atu e Yesu o ia atu ya whai mai lo Yesu lo lau so au atu te whaanoa noa o le tele ia o whale lai lungai tau teno nofo I le mawata o lok tama o maina la lai alu fia e uia lai na tatou whetangisi ma tatou misia I le tina e sel mana I o tangata e whaolaina matalia Yesu alu fia o las whalalina e whai longa I le tatou fia me lana na tatou te all white tai a whapele I maua so la e pae puru mai so I afu pae that's all right that's all Pele mo so la e pae langa o tatou lotu e tele ina le pe mo musu e la e pae ia o mātou ni na mātou lotu me tatisi ma e whakasa o mātou masani ale of pae Fata mātou le of pae lo o mātou mai tau lotu ia a o aso la ia e tapena mai eilo la e pae o la e pae la e pae le fafo ia toe la e pae foi tonu
ai le o pa e fa u mai o le mana ia o lo la e pa ma e fia pa sa foi mal teu tusi pa ya male me o le alinga o le me fo ala au ya na ila taimi vo ile ai vala au tuai ya no mai male luma io kako ai temala na muli o le family service le la mai le por calamber family service fo io la fine ya vatu le foltur sungo toina ya faila ile po le songa fua po le Monday night ya faila le funeral service ile asolua io matutua fo mangalo aso le asolua ya ona matu tu ua lo leo tato New Zealand ya matu woi faile maliu le fai au tatou oi Hawaii el mana ia tatu foi la tau talo atu le la matu mau mama ya manai fai au Australia le vo fai ati ia ilanga mo meu tupe Amerika le mau toi ave fa ftai le tua ia le tua la vai fo i mai ya ia la na so fo nei tatou o tatou lo to masani el vel na ele ai le ia tasi ale ia so mele le ai tamaiti ole veni o tatou lo mele le ai tamaiti ole maola o poto ia feoti a feoti ne feoti fa tasi uma halu le vaenga wai li lo vete folo mai se laina vo yo laina ia pa oida le ia ole o teine me fa pena tant pa vai te tita iva se fullo matu ale o mo la ulaiti ya ai fa taile li ya o te lo fo ie faile tatou me masani ya ta o tfol faile tusi tatou por calambe le maliu le faltoe a maina ya il faile tatou family service me va pena umana wat vele fai ai le yalo to va fonga maio fai et sautala I mele le ngata il fai poiponga le weekend o tatou maliu le Monday night ma le Tuesday morning ya fa pea le maliu e fai Hawaii ile aso to na I so what white ngala mak tu wa inde ile aso lulu ya ai fai le maliu le sto na ya mat mai le sia solulu langai o va lele la o fa tu ifta sa wal va lele la solulu ya ai to fa atali le ya tu ya ma va ta to fa le so ni mo ai afta lava o te lo le o talo no mal fa la tu mai na la le o se to maftanga ile solulu ai sa o le ya la o fa tu me tau sami to ina mo ma tu e fai mai la to tu si po la son fua ele o fai la tu si na fai ai fa tele lava family needs your prayer mia lava e atai mal fa nau ya pe foi le tina matua le talo ya ina ia tatou fai le loto faaftai le atua o le soifua o le sunga le faltua ya maina ya pe foi le tatou ainga o le mea tatou o le whanau o le atua I le anganga ya tatou te langona fai foi maliu vapea au e te musa te tangi ai fia tangi o foi o te fia tangi lo tangi ya fafea o le loto ai mama le loto malama il mela il tangata sili atu le la na ilo le mele tatou te fasanga le langi tau fase ele tatou te yai e fa manuia le atu lo loto ya la tu atu il failo tusi a popo atu nisi por calamber tatou yes tai